Yo Leute, ich bin Ali und das hier ist Red Dead Redemption. Ich kann kaum glauben, dass ich das sage. Das hier, für diejenigen, die es von euch nicht wissen, ist mein absolutes Lieblingsspiel. Ich mag das Spiel lieber als Red Dead Redemption 2. Wahrscheinlich ist da auch viel Nostalgie dabei, aber allein in dem Menü hier mit der mexikanischen Musik könnte ich schon Stunden verbringen. Ich habe jetzt erstmal damit verbracht, hier die Einstellung zu machen für Grafik und so weiter. Und ich würde sagen, wir gehen gleich mal rein. Wir haben die Schwierigkeiten normal, schwer und Undead Nightmare. Ist Undead Nightmare dann schon Undead Nightmare? Wahrscheinlich ja. Ich würde mal jetzt davon ausgehen, also der DLC. Den werde ich, denke ich, auch noch spielen. Wir spielen aber einfach mal auf normal, würde ich sagen. Und wir erstellen uns natürlich eine neue Spieldatei. Das ist ganz lustig, weil ich habe das Game vor ungefähr einem halben Jahr mit einem Xbox-Emulator auf meiner, mit einem PS3-Emulator versucht zum Laufen zu bringen. Hat nicht so richtig gut geklappt, aber jetzt haben wir den PC-Port bekommen und ich bin extremst happy. Also ihr seht schon, es läuft alles echt butterweich. Ich habe noch keine Erfahrung mit irgendwas zu den Reviews oder so, weil wie gesagt, der Port ist jetzt gerade erst rausgekommen. Ich freue mich sehr drauf. Es gibt leider keinen Multiplayer, aber den kann man auch noch spielen auf der Xbox 360-Version. Für diejenigen, die es von euch nicht wissen, total wild. Wird auch gerne mal gespielt. Ich würde mich jetzt hier mal ausblenden. Und ich bin mir nicht sicher, ob ich meine Klappe halten soll. Boah, Leute, ich habe Gänsehaut. Ich habe wirklich Gänsehaut. Viele von euch werden ja wahrscheinlich das Red Dead Redemption 2 gespielt haben. Und ich kann euch nur empfehlen, falls ihr es gespielt habt, spielt danach Red Dead Redemption 1. Jetzt umso mehr. Falls ihr Red Dead Redemption 2 nicht gespielt habt, kann ich euch auch empfehlen, 1 zu spielen und dann 2 zu spielen. So habe ich es logischerweise gemacht, weil ich keine Wahl hatte. Auf geht's nach Armadillo. Well, I, for one, am grateful, Mrs. Bush, that they are finally bringing civilization to this savage land. I could not agree with you more, my dear. My daddy settled this land, and I know he'll be looking down on us, pleased at how we help the natives. Yes, they've lost their land, but they've gained access to heaven. Das finde ich auch sehr schön in dem Game. Sehr kritisch, sehr gesellschaftskritisch. Do you mean unless an innocent receives communion, they're destined to go to hell? It hardly seems fair. What I mean to say, Jenny, is that there is a great deal of difference between an innocent and a savage. I never thought of it that way. Yes, they live like animals, but they're happier now. Not only do people now have motor cars, Father, but I heard that pretty soon we will be able to fly. No, only angels can fly, Jenny. Das war Bonnie McFarlane, die wir gerade kurz gesehen haben. Da bin ich mir ziemlich sicher. Did you hear? Out in Kansas, a man even got a car to fly. I hardly think so, Jenny. Die wird später in der Story auch noch eine große Rolle spielen. Apparently, Mr. Johns wants to run for governor, which is why he's so concerned with cleaning up the state. Nate Johns. Yes. His family is nothing but hillbilly trash that came here after the war. I don't want to be judgmental, but this state should not be ruled by such a disgusting family. A family without class. Apparently, the Johns family have made a lot of money, and
and he has a lot of friends in politics. Mrs. Bush, money isn't everything. There are many things that money cannot buy. It seems that money can buy voters, though. What you must remember, my dear, is that we have been brought here to spread the word. And the word and civilization, they are the same thing. They are the gifts. It is the opportunity we have, the chance to live among people who are decent and who do not kill each other. And who let you worship in peace. It's so confusing, Father. Sometimes I find it impossible to make the distinction between a loving act and a hateful one. I mean, they often seem to be the same thing. Yes, Jenny, it is confusing. But you only have to ask me if you need help. Indeed. Well, here we are, Mrs. Bush. Armadillo. Ja, ist auch sehr interessant. Red Dead Redemption 1 fängt so ungefähr an, also nicht genau natürlich, aber ungefähr an, wo Red Dead Redemption 2 aufhört, weil du kannst ja als Arthur nicht auf die Seite sozusagen, auf die westliche Seite der Karte von Red Dead Redemption 2. Ich muss mich erstmal daran gewöhnen, dass man hier sofort aggressiv seine Waffe zieht. In Red Dead Redemption 2 ist das natürlich anders. Da ja, kann man mit Leuten sprechen. Das geht hier noch nicht. Aber ich bin begeistert, muss ich sagen. Also klar, das Spiel sieht jetzt nicht aus wie Red Dead Redemption 2. Ich denke, das muss man festhalten. Aber ganz ehrlich, Leute, das Ding ist von 2010. Und da ist jetzt nicht super viel gemacht worden. Das ist schon eher ein Port als alles andere. Ja, es werden natürlich Heavy Spoiler für Red Dead Redemption 2 da sein. Ich denke, das ist euch bewusst. Zumindest, also werde ich die eine oder andere Sache ansprechen, denke ich. Also da gibt es zum Beispiel die Gang, die Vanderland Gang, die im ersten Teil ja, also im zweiten Teil so auseinandergefallen ist. Und das ist jetzt sozusagen das Leben danach. Boah, es ist schon echt schön. Es ist auf jeden Fall schöner als das Original. Definitiv. Woran ich mich noch erinnere, wie schnell die Pferde waren. Die Pferde waren viel schneller als die Pferde in Red Dead Redemption 2. Das kann ich auch noch. Boah, das ist die Steuerung, ist genau dieselbe. Es ist so Nostalgie gerade. Oh, scheiße, guckt euch das an. Das ist hier eigentlich Screenshot-Material, Alter. Wir reiten in den Sonnenuntergang, bevor das Spiel überhaupt angefangen hat, Folks say it was built during the Mexican War. What kinds of soldiers around back then? Why'd they leave? Well, I ain't entirely sure. I heard they had to go up north to fight Indians, or maybe they got tired of being soldiers and went Ja, ich denke, ich werde die Folgenlänge relativ entspannt machen. Wir werden da, denke ich, so eine halbe Stunde, vielleicht auch mehr. Könnt ihr auch schreiben gerne in die Kommentare, wie lange euch die Folgen wünscht. Ich werde jetzt hier auch nicht so irgendwie rumschneiden oder so. Also das wird ein klassisches Oldschool-Style-Let's Play. Ich weiß, das zieht auf YouTube nicht mehr. Aber ganz ehrlich, ist es mir egal. Es ist mehr so ein Ding. Ich habe dieses Spiel Ewigkeiten nicht mehr angefasst. Also so richtig, dass ich es gezockt habe. Gezockt. Immer wieder mal reingeguckt, aber war ja nicht lang. Aber das ist sozusagen meine Rückkehr zu meinem Lieblingsspiel. Und da nehme ich euch mit bei. Und ich bin echt, ehrlich gesagt, happy, dass ich das Ding anmache, die HDR-Einstellungen einstelle, einfach auf Ultra balle und es einfach läuft. So, klar ist in dem Rechner hier eine 4090, da kann man das irgendwie auch erwarten.
Aber ihr wisst ja selber, heutzutage ist es gerade mit den Konsolenports auf dem PC häufig so eine Sache, dass es dann technische Schwierigkeiten gibt oder alles weitere. Gerade mit Red Dead Redemption 2 gab es ja auch gerade zum Launch echt einige Probleme. Aber wie ihr seht, das alte Ross tut noch seinen Job, Alter. Wovon träumt man mehr, Leute? Was will man mehr als Western-Fan? Ich sag's euch. Was will man mehr als so einen Sonnenuntergang? I'm just chewing the dog, mister. It's how I am. I don't mean nothing by it. Trust me, there's things you better off not knowing. Ja, auch wie John spricht, macht natürlich jetzt viel mehr Sinn. So klar war die Story Damn nicht ganz... coyotes. What a waste of good meat. Almost there, Mr. Marston. Just over this hill. Natürlich war es jetzt nicht klar, dass die ganze Story klar ist vom zweiten Teil, im ersten Teil so. Das hat Rockstar natürlich auch dann nachher noch gemacht. Aber es gibt trotzdem so viele sinnvolle Cutscenes und Dialoge, die auf den zweiten Teil anspielen. Das ist Wahnsinn. Some gang rode in and took the place over. So I understand. This is where we part ways, friend. You have yourself a good time. Ja, ihr könnt mir auch mal sagen, wie das mit dem Ingame-Sound ist. Ich habe das Gefühl, er war vielleicht eben ein bisschen zu leise. Ich habe ihn mal jetzt ein bisschen lauter gemacht. Lassen wir unser Pferd stehen. Und werden wie der alte, gute, alte Ganzlinger uns auf den Weg zu Bill Williamson machen. Unserem alten Compadre aus der Vandelin Gang. Mal schauen, ob wir den guten Mister hier antreffen werden. Bill! Bill, I've come for you! Bill Williamson! Come out here right now! Go away now, John. Don't make me kill you. Nobody needs to kill anyone, Bill. You must think I was born yesterday. You always did think I was an idiot. That ain't fair, Bill. You were as my brother. I've come to try to save you. Oh. Do I look like I need saving? Bill, please. They want to kill us all. I can help you. Well, you never tried to save me before. You only seemed to save yourself. Bill, I implore you think about this. You implore me? You implore me. You always were one for fancy words. Oh. Well, things are different now, John. Now I'm in charge. No more Dutch. And no more you. Implores. I implores you to go back and tell them to send someone just a little bit more impressive next time. Well? Oh. Poor John. Poor John. Oh. Scheiße. Das ist alles so lange her. Und ich kann die Cutscenes, also die Dialoge gefühlt mitsingen, ey. Es ist schlimm. Da ist die gute Bonnie McFarlane, die wir schon im Zug gesehen haben. War natürlich auch nicht unbedingt super extrem clever von John,
nach Fort Mercer zu reiten und sich da direkt vors Tor zu stellen und Bill anzusprechen. Und wenn es nicht klappt, nach der Waffe zu greifen, während 3 Leute auf einen mit einem Gewehr zielen. Das ist natürlich nicht der ultimative Weg. Alter, die Ladezeiten sind ja echt mega kurz. Das ist natürlich geil. Well, you're alive. So it would seem. So, how do you feel? I don't know the polite word for it. I do. Stupid is the word we use around here. What were you doing? I was doing something stupid. Well, you'll be okay. Once you didn't die, the doctor said you'd be fine. He got the bullets out a couple days ago. Good. It cost us $15. I'm sorry, madam. Should have left me there to die. Did you want to die? I mean, was that it? Was that why you went straight out to Fort Mercer and picked a fight with the worst bandit in the county? To die, Mr. Mr. Marston. John Marston. Bonnie McFarland. Miss Bonnie McFarland. Well, you may be right, Miss McFarland. I don't know. Huh. So what were you doing? I was trying to give Mr. Williamson a chance. For old time's sake. You know Bill Williamson? Knew him. Long time ago. Well, what was he like? Dumb. Just like you. Passt wohl. See my hat? I have. And, what will you do now? Now I'm gonna take my time and go after him the less kind way. Well, that sounds very fun, Mr. Marston. Quite heroic, just like in those penny dreadfuls my brother used to read. Meanwhile, if you'll excuse me, I've got a ranch to run. Of course, if you're feeling better, why not take a ride with me later and help me patrol the perimeter? You can earn back some of that money we wasted on doctor's bills. Of course. And thank you for saving my life, I mean. Next time, Mr. Marston, I strongly recommend you don't try to lose it quite so earnestly. I'll bear that in mind. Ja, John hat noch Schmerzen. Ich denke, das ist klar. Ja, für diejenigen, die es nicht so richtig auf dem Schirm haben, $15 sind extremst viel zu der Zeit. Also, ich habe mal so einen Graph gelesen irgendwie, dass $1 oder $1000 zu der Zeit halt $1000 waren. Und heutzutage sind $1000 aus der Zeit irgendwie noch $100 heutzutage. Also irgendwie noch 10% oder so. Deswegen, ja, könnt ihr euch denken, dass $15 echt eine Menge Geld sind. Ist übrigens auch so krass, ne? Das ist ein Spiel, was echt schon ein bisschen älter ist. Also trotzdem zu einer technisch guten Zeit, aber ist es nicht so sein Outfit? Ist es auch, dass er sich die ganze Zeit so an die Seite fasst und so, ne? Also es ist... ja, er ist halt verletzt so. Und es zeigt das Spiel nicht nur visuell. There's the foreman's office. It's also where we lock up good-for-nothing outlaws, such as yourself. I'm happy enough with my current quarters right now, Miss McFarland. Hop on up. He won't bite. Let's make a tour of the ranch so you can get your bearings. Go! Ja, auch wenn es ein Action-Game ist, finde ich es sehr gut zum Relaxen, muss ich sagen. Es ist natürlich eine Singleplayer-Experience so und es hetzt einen nichts. Und das ist eine Sache, die hat das zweite Red Dead Redemption auch nicht verloren. To your right is the general store. You won't find Parisian high fashion, but it's good for the essentials. Very convenient. I don't think I've ever seen a ranch with its own store before. Boah, auch die Hitze. Seht ihr die aufschwellende Hitze da vor uns? Vor den Ställen? And here's the corral. This one's for the horses. What do you think? I'm no expert, but it certainly looks like a fine corral. I suspect you've stolen more horses than you've broken. Now, where'd you get such an idea? First impressions are hard to erase. Tja. That's the train station.
Things sure have changed since the line finally got finished, bringing in all sorts of new folk like yourself. Is that such a bad thing? Change is only good when it makes things better. Hey! Oh! Tja, besser ist so eine Frage der Perspektive auch oft, ne? That's the barn over there. Paul built it himself when I was just a little girl. Ja, da werden wir auch noch drauf zu sprechen kommen. And here we are, back at the house. Let's stop for a while before we head out on patrol. You'll get no complaints from me, Miss McFarland. So. Pferdchen kommt wieder angebunden. Well, are we going inside? Was für eine Frage? Muss noch ein bisschen aufschließen hier. Sind ein bisschen langsam für Miss McFarlane. How about a cold drink, Mr. Marston? Thank you, ma'am. Getting shot and then riding a horse seems to take it out of you. I could use a rest. Sure. Come on in. I'll show you the house and then you can sit for a while. Thank you. Mr. Marston, Miss McFarland. remember me telling you about the trouble we've been having with rustlers and other undesirables? I do. Will you help me keep watch on the property line this evening? Sure. I want to see just who is trespassing on our land. This is a fine weapon. Come, let's head out. The country is really beautiful at around this time. Da haben wir unsere erste Waffe bekommen. Den Ready, Mr. Marston? Let's mount up and Repetierkarabiner. control the ranch. Er hat immer noch Schmerzen. How are you today? Ich glaube, man konnte irgendwie grüßen. Konnte man nicht so grüßen? Warte mal. Hey, partner. Ja, Whoa there! man kann doch grüßen. Also nicht viel mehr als Let's grüßen. go. So. Keep your eyes Das open. Feature and wurde try halt dann not in to Red get Dead Redemption yourself 2 shot again. erweitert dann. Aber hier konnte man halt einfach nur, ja, einfach Thank you, nur grüßen. Mr. Marston. I feel a lot happier someone's along with me. I feel a lot happier now I got a rifle. Well, with your trigger itch and my feminine intuition, we should make quite a team. Die Mucke, es ist grandios. Kann man sich wirklich nicht besser wünschen eigentlich. Look, those damn rabbits are at the crops again. Get down and give me a hand, will you? Get your rifle out. It's about time these little thieves met their maker. Kaninchen töten! You got one! Vor allem nicht treffen. That's it. Kill those little vermin. Sterbt! Better shoot rabbits than outlaws, I think. Much obliged for the help. Them rabbits can be wily little critters. Mount back up. We should check out the rest of the ranch. Ja, Let's get Kaninchen. going. We've still got plenty of ground to cover. töten ist jetzt nicht unbedingt das Gefährlichste. Let's go. If it's not the rustlers stealing our cattle, it's the rabbits stealing our crops. It ain't never easy living off the land like this. Maybe you should move to a big city. Become a lady of leisure. Look Ich out! glaube, das ist Coyotes! nicht so ihr Shoot 'em Style. before they get to the animals. Quick! They're going after the chickens. Es hilft auch, dass die Steuerung nicht großartig anders ist im Verhältnis zum zweiten Teil. Come on, boys! Good shooting, Mr. Marston. That coyote won't be back. Digga, der hat einfach einen Huhn geklaut. Habt ihr das gesehen? Der hat einen Huhn im Maul. Der auch. Yeah. That's a good kill. Go. You know, you can
actually handle a rifle. It's something I've had a little experience in. Maybe Bill Williamson did get lucky after all. Luck didn't really come into it, miss. You're a useful man to have around the ranch, that's for sure. But don't think I've forgotten what brought you here. We'll do whatever we can to help you. I sure appreciate that, Miss McFarland. Whoa! Ja, Bonnie ist bisschen anders drauf als die meisten anderen Ladies zu der This Zeit. is you, Mr. Marston. Thank you for your help, Mr. Marston. Makes me kind of happy I saved your life. Get some sleep and I will see you in the morning. Good night, Miss McFarland. Say what you like about Drew McFarland, but he raised the proper lady. Learn something. Seems something big hanging in the air. Could be good or So, 6 Stunden schlafen wir. Der Klassiker. Speichern. Schlafen bedeutet speichern. Oder Auto speichern. So, wir haben Dead Eye Level 1 bekommen. Und wir sollen jetzt erstmal eine Runde schlafen gehen. Das werden wir natürlich auch tun. Und unsere erste Speicherdatei erstellen. Ich sehe schon, wir haben nur 4. Also jetzt auch nicht sonderlich viel. nice to see you. Kann ich den Kollegen auch How grüßen? are you, friend? So. Jetzt gehen wir mal Hi there. zu Bonnie. Wie viel Uhr ist eigentlich? 5:30 erst. Ah, früher morgen. Viel Aktivität hier. Mal schauen, was die gute Bonnie heute Morgen für uns hat. Oh, Mr. Marston. How are you doing today? I'm well, Miss McFarland. Thank you. How are you? Well, I'm fine. Thank you. So, how are your ribs? Fine. A little sore, but apart from a couple extra scars, it'll be as nothing happened. Good. Come in, come in. You know, you never did tell me how you met that Bill Williamson or what you wanted from him. No, miss, I did not. Well, why not, if you don't mind me asking? I certainly don't mind you asking if you don't mind me not telling. See, it's a complicated and somewhat pathetic tale, and by telling you, not only will I be putting your life in danger, but also threatening the lives of some people that I hold very dear. Well, I apologize if I seem to be prying. And I apologize for my reticence. Hope you believe me when I say that it's simply out of respect for you. Of course, Mr. Marston. I understand that a city dweller such as yourself likes to have some exotic secrets, so us country folk are impressed. I'm no city man, miss. Yeah, but I saw you get on the train at Blackwater. You with those gentlemen in bowler hats? I'm still no city man. But I'll bet you can't ride, Mr. Marston. I hate to take money from a lady, miss. Oh, you won't be. I'll race you right now. If it makes you happy. We'll see. An die Mission erinnere ich mich. Das ist immer ein Kampf gegen Bonnie auf dem Pferd. All right, I'll show you how we ride around these parts. So, dann schauen wir mal. Come on. Ich weiß gar nicht mehr, wie das System war, um die Ausdauer hier zu recovern, ehrlich gesagt, von einem Pferd. Weil, guck mal, die geht echt massiv schnell runter. On the count of 3. 3, 2, 1, go! I trust you're not gonna be a gentleman about this. You don't know me at all, Miss McFarland. Don't look back, I'm coming up behind. Lässt einfach ein bisschen los, anscheinend. How you doing back there? Come on. I bet you're starting to regret your brave words, Miss McFarland. Nein, ich habe aufs Handy geguckt, ich geb's ja zu. Scheiße. You still think you're gonna win this, don't you? Come on. You're not as bad as I thought you'd
Die haben schon einen, wie sagt man, einen Wendekreis, die Viecher. Ja! Über die Brücke. Tadam, tadam. Oh no! Slow down! Sind wir smooth mal eben vom Weg abgekommen. Should I wait for you to catch up? Would you like me to slow down? Alter. Reiter auch wie der letzte Hillbilly gerade. Alles reicht. Bonnie kommt irgendwie nicht hinterher gerade. Come on! Das ist wesentlich länger, als ich in Erinnerung habe. Let's go! Der Adler schreit. Ich erinnere mich gar nicht mehr, ob es Schlangen im Spiel gibt, aber ich glaube schon. So. Jetzt haben wir es geschafft. Na, Bonnie, was sagst du dazu? Kleines Hühnchen. That was fun. Sure. You know, you should go pay the marshal a visit in Armadillo sometime. I'm sure he could help you deal with that nice Mr. Williamson. Yeah, I might just do that, Miss McFarland. You do whatever you think's best, Mr. Marston. Ich finde es lustig, wie sie gar nicht darüber redet, dass wir sie gerade im Pferderennen geschlagen haben. So, wir können jetzt mit dem Marshal sprechen. Das werden wir aber erstmal nach der Mission Oh, machen. Mr. Marston, how are you? Good, Miss McFarland. How are you? I'm well. Would you mind riding with me to Armadillo? I've got to get some supplies and I could do with the company. Of course. You can take the reins. It wouldn't do for a terrifying bounty hunter such as yourself to be seen driven around by a woman. Take the reins, Mr. Marston. The Reins. Dann übernehmen wir mal die Zügel. Und ab nach Armadillo. You're looking much better, considering you were almost buzzard food a couple days ago. I have you to thank for that, miss. So do tell me, have you needlessly risked your life since we last spoke? No, miss, I have not. Well, that's relief. Perhaps there's hope for you yet. I wouldn't bet on it. Oh, there's always hope, Mr. Marston. You can't be a rancher in this kind of country if you don't believe that. An admirable attitude, miss. I suppose so. I can't think of any other way to stay sane, to be frank. What about you? Have you ever given up hope altogether? Hope hasn't really entered into it. It's not really something I think about. A peculiar outlook. I can't really say I understand you. I can't always say I do either. Oh, don't be so deliberately enigmatic. I'm not, miss. Yes, you are. You are being deliberately obscure as a substitute for having a personality. I just know there are two theories to arguing with women, and neither one works. I'm not even going to dignify that gibberish with a response. Die Dialoge zwischen den beiden sind echt grandios. Ist auch ganz lustig, weil es gibt in Red Dead Redemption 2 auch eine Mission. You have a strange sense of humor. Well, you must admit, it's an unusual start to a friendship. I didn't realize we were friends, Miss McFarland. Oh, please. Now who's being funny? Listen, I know that business with Williamson is your business, but I don't know. You've been good to us, and I don't think you're a bad man. A little stupid, perhaps, but not rotten. I just worry about you gallivanting around these parts like you're some kind of deranged bounty hunter. Like Paul always says, don't awaken snakes. I appreciate your concern for us lesser mortals, Miss McFarland. I really do. And if there was any other way out, I'd take it. I can assure you of that. Ja, ich wollte gerade sagen, die Sicht ist unglaublich. Ich weiß nicht, ich
glaube aber nicht, dass die Sicht, also die Sicht ist mehr als im Original, da bin ich mir I sicher. have a small holding up in Great Die Plains. Sichtweite wurde erhöht. Yeah, and I'm the Queen of England. And at what point during your day of hunting down outlaws do you find time to raise chickens? Only been at it 3 years or so. I guess I'm kind of new to it. You're telling me? So who's looking after this farm of yours right now? Uncle. Well, he's not my uncle, as far as I know. Just an old dog who's as lazy as a lizard on a hot day. The kind of fella laboring under the delusion that age brings wisdom. Sounds like the perfect person to leave in charge of your entire livelihood. We go way back, and I didn't have a lot of choice. I'd be getting back there if I was you. That's what I'm trying to do, miss. So, da sind wir. In Armadillo zurück. So this is Armadillo. Manhattan it is not, but it does okay for us. Most important thing for you right now is getting yourself into Dr. Johnson's office to purchase some medicine. First one's on me. Thank you, miss. I'll pay you back. I'm sure you shall. The doc's a good fellow. He saved your life, so be polite to him. Meet me in front of the general store when you're done. Dann ab zum Arzt und sich ein bisschen Medizin kaufen gehen. Ja, es gibt in Red Dead Redemption 2 eine Mission, da fährt man auch mit der Kutsche, aber allerdings ein paar mehr Ladies, auch in die Stadt, nach Valentine. Hier fährt man nach Armadillo. Ich denke mal, die Mission in Red Dead Redemption 2 wird auch eine kleine Anspielung sein auf die Mission hier. Why, hello. Finally come to get that bullet out your leg. Any trouble, let me know. That's a tough decision. Why, thank you. Ich bin auch sehr gespannt auf die Mods, die potenziell fürs Spiel rauskommen werden. Well, thanks for driving me. It was nice to be able to enjoy the view for once, and a little company never hurts now and again. You're more than welcome, miss. Least I can do. Thank you for the medicine. Why don't you have a look around Armadillo? You can always take a stagecoach back to the ranch later. I might just do that. Travel safely, miss. Try not to get yourself shot. I won't be around to save you this time. Ah, das Herbert Moon. Der ist im zweiten Teil auch da. So, die Postkutsche. Haben wir eigentlich schon ein Pferd? Ich glaube, wir haben einfach mal noch kein Pferd. Ja, hier kann man Immobilien kaufen. Ah, wir haben ein Pferd. Warum sollen wir dann die Postkutsche nehmen, wenn wir ein Pferd haben? Ja. Ja, hier kann man Immobilien kaufen und mieten, anders als im zweiten Teil, wo man nur mieten kann. Aber mit Mods kann man dann auch kaufen. So, ich würde sagen, wir gehen noch mal zum Marshall und machen die Mission, jetzt wo wir hier sind. Die Geschäfte haben neue Gegenstände im Angebot, das ist natürlich schön. Juckt mich jetzt nicht sonderlich. Wir wollen uns um den Sheriff kümmern. Mal schauen, was der so zu tun hat. Excuse me. Hey, hey, you got a visitor. Shut up, you! And what you want? My name's John Marston. You wanted to speak to me. I did? Apparently so. Why? I guess because we're both in the business of the law. You that fella from the train company? No, I'm from Fort Mercer. Fort Mercer? You them, one of them Williamson boys. Calm down. Go on, shoot him, mister. Shoot him. Oh, what, you getting cute with me, boy? What's going on here? Got me one of them Williamson boys.
I got me one of them idiots who give marshals a bad name. Jonah, put your gun down. You must be the man from Blackwater. Yes, sir. Listen, that dog ain't too bright, but he seems loyal. Jonah, get out of here for a minute. Yes, sir, Mr. Johnson, sir. And you. Oh, I done seen enough of your hide around here, friend. I think there's some school children down the way you can go and frighten. Oh, hardy fucking har. Dickhead. What are you doing here, Mr. Marston? Apart from frightening my deputies. I'm here to capture or kill Bill Williamson. Okay. Can you help me? He's outside my jurisdiction. He's in the next county. Of course, Bill Williamson and his boys have tended to keep themselves away from my town. So you're happy to have him out there? Well, I ain't happy, but I also ain't suicidal. My job is to keep this town safe, not clean up all of these 3 counties. It's hard enough around here. You know, I hear you speak, and suddenly I'm reminded of how some of the people I respected most in my life had a problem with authority. What's wrong with you? Well, I'm sure you and your fine friends have enjoyed spending your time running around pursuing noble causes. My cause is to keep this town from turning into a living hell for the folks who live here. Whole world has problems, mister, and I'm here doing what I can. Why? What's happening? Right now, I got the railway, the people who pay my salary, trying to get me to turn a blind eye to them burning down settlements up there. Whoa. I got a bunch of cattle rustlers out near Box Canyon needs shutting down. Not forgetting the gang that keeps murdering homesteaders out in the back country. And I got a bunch of hoods over in the saloon, drunk, threatening to shoot up the whole town. That's all I got today. But it's early yet. Give me a couple more days. There'll be more. All right, tell you what. Let's go deal with them hoods in the saloon. Then we'll discuss Williamson. Okay, boy. You're a persistent little cuss, ain't you? Only when things matter. Saloon's this way. Ich frage mich, ob man modden kann auf Dauer, dass man 2 Waffen tragen kann, weil das geht ja im zweiten Spiel, im ersten nicht. Good morning to you, dear sir. How do you do? Who are we looking for? Bunch of 2-bit hoodlums, led by this fella called Walt. Goddamn road agents who prey on the stages coming in and out of town. Drivers in Armadillo spend more time with their hands in the air than on the reins these days. And you're happy to let them drink in your saloon? Happy? No. But the way I figure it, better they're carousing in there than out robbing decent folk. That's an interesting approach to law enforcement. I do what I can, Mr. Marston. We ain't the government. There's the dumb rat bastard now. Let's follow him. See what kind of hole he crawls into. Mount up, Marston. Walton's our man. God damn it, he's on to us. Get after him. Mein Pferd reitet an mir vorbei. Yeah. If Walton's as bad as you say he is, why don't we just beef him now while we got the chance? Because that ain't how the law works. Is that right, Marshal? And alive, he can still talk. Doesn't sound like he's a man to be reasoned with. He ain't. But a few days of my hospitality, and he'll be telling me what I need to know. Walton's gang's been growing fast. Outlawing's easy money for easy work. Chola Springs, Gap Tooth Bridge, these boys get around. Walton's a start, but there's plenty more where he came from. Come on. Ja, das Reiten ist definitiv was anderes als im zweiten Teil. Es ist nicht so sinnlos, einfach nur seine Taste smashen. Muss man schon ein bisschen aufpassen, wie man mit dem Pferd umgeht. Looks like he's holed up at the old Leonard house. Let's hold up a minute and find a spot for our horses.
cover. We'll work our way up this hill. So, unser erster Shootout, Leute. Cover behind that wagon to your right. There's one behind the crate. Wow. Direkt erstmal die Waffe rausgezogen. Now move up to that crate. Schnallt. Weg, ja. That's cool behind the Rogers yard, Marston. You brought help, didn't you? Well, I'm ready. Ins Gesicht. Now get to that rock. Ja, man konnte auch so schießen, genau. I see one of them. Look out! There's one behind the outhouse. Take cover behind the outhouse. Careful, there may be more of them. Für euch, die sich fragen, ich spiele mit Controller. Ich bin die Red Dead Redemption Spiele sehr mit Controller gewöhnt. Deswegen halte ich das auch weiterhin so bei. Walton's inside the house. Take him alive if you can. Wie sollen wir den jetzt überleben? Walton's escaping. Take him down, boy. Komm on! Got me yet, old man. Ja! Come on, shoot this bastard. Ich dachte, wir sollen ihn überlebend holen. Bodenattacke. Komm her. Bam. Bam. Auf die Fresse. Last chance, not deny, Walton. Walton, your killing days are over. It'll be trial and the roast for you. Okay. Also ich glaube, wir haben ihn lebend, oder? Not a bad shot, Mr. Marston. Ja. Why don't you check in with me next time you're in town? I don't want to be no policeman, Marshal. Nor did I, my friend. I can promise you that. I'll see you soon, Mr. Marston. Das ist doch gut gelaufen, Leute. Oh, now. Wir haben $25. Und ein paar Leichen, die wir ausrauben können. My apologies, mister. Da unten liegen noch welche. Alter, die Effekte sind schon echt schön. Also, man kann sagen, was man will. Klar ist das zweite Spiel schöner. Aber trotzdem. Also, ich bin Fan. Ich bin großer Fan. Diese aufsteigende Hitze, diese Effekte. Ich weiß gar nicht mehr, wie die heißen, ehrlich gesagt. Ich bin mir sicher, ihr könnt es in die Kommentare schreiben. Auch die Schusswunden, an die erinnere ich mich auch noch sehr. Aber kann man... Nee, kann man nicht... mit dem Controller rumspielen. Streitross und Medizin. Schneller als normale Pferde. Einfaches Lager. Ja, das ging auch alles schon hier. Gut, Leute. Also, ich würde mal sagen, es war eine erfolgreiche erste Folge von Red Dead Redemption 1. Ich hoffe, sie hat euch gefallen. Es sind jetzt 50 Minuten geworden, aber ich dachte mir, dann kriegt ihr auch mal ein bisschen besseren Einblick ins Game. Ich meine, wir haben jetzt 40, 50 Minuten gespielt und da war unsere erste richtige Schießerei. Also, hat schon eine Weile gedauert, aber trotzdem bedanke ich mich auf jeden Fall fürs Einschalten. Schreibt mir gerne einen Kommentar, lasst ein Abo da unbedingt, falls ihr neu seid. Und wir sehen uns dann im nächsten Video, sei es WWE oder Red Dead Redemption. Macht's gut und ciao!